Pas hyfryd allan o'r cefn gan Mooney. Ond ta, yna gyfle fan hyn, Bradley. Mae Clark yn y canol, mae Louis ar y postyn pella. Bradley'n dal i fynd, Sean Bradley. Bradley, os a le am yr ergyd. Bradley ar ergyd! Yr arbediad ac yna'r ergyd. O Onglem, Ben Wyn. O mi ddoth hi'n sydyn ato fo. Ond Sean Bradley yn gwneud yn rhagorol arbediad o'r safon ucha gan Celyn Absalom. Ac osau at yr hanner awr Iwan Roberts. At Abadaki. Abadaki ar croesiad y peniad. Heibio'r postyn gan Newell. Cyfle clir i George Newell. Bale cael ei chwipio i fewn. A George Newell mor agos at roi'r ymwelwyr ar y blaen. Peniad hawdd i Ryan Austin, a mae o'n rhyddhau Darren Thomas. Ond ta Thomas, Bradley y tu allan iddo. Mae Clark o'i blaen o Zach Clark i fewn i'r gwrdd. Zach Clark, os ergyd i fod dros y trawst. Ergyd wyllt gan Zach Clark. Burke. O, Bale cael ei dwyn gan Darren Thomas. Mi oedd Nathan Burke yn cysgu. A ras y tu allan fo, mae Zach Clark. Dyma Louis Lloyd. Lloyd ar ergyd! Oedd hi'n mynd i'r gornel isa gan Louis Lloyd. Arbediad da gan Celyn Absalom. Narsan codi croesiad hyfryd i'r cort. Y dyrniad gan y golwr Kieran Smith. Burke ar ergyd. Yr cliriad gan Mark Williams, a mae'n troi allan i fod yn bas rhagorol at Bradley. Mae Bradley wedi heibio i Pete yn hawdd. Mae'n disgyn i Zach Clark. Zach Clark yn tynnu ar draws wyneb y gol. A mi gymodd i gyffyrddiad am gic gornel. O, cyfle clir i Zach Clark. Bala'n sicr yn cael y gorau o bethau yn yr ail hanner. Mae dyma Naim Arsan a Iwan Roberts fyna beri gwirioneddol fan hyn o safbwynt Caernarfon. Bale at Arsan! Naim Arsan, symudiad campus gan yr ymwelwyr. 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Naim Arsan yn rhaid y Bala ar y blaen. Caernarfon dim, y Bala 1. Sgiliau da gan Ben Wyn. Dyma Zach Clark. Mi oedd angen y cliriad gan Shannon, yr ergyd o bell dros y trawst gan Ben Wyn. Malkin gafodd y piniad. Dyma Gossett. At Mark Williams. Dyma Lloyd at Clark! Zach Clark! Symudiad slick gan y Cofis yn union i'r sgôr. Hanner awr o'r ail hanner wedi chwarae. Caernarfon 1, y Bala 1. Mae yna 3 munud o'r 90 yn weddill. Bradley ar gic gornel. Y cliriad, oedd o ddim yn cliriad da. Croesiad gan Mooney! Mae i dyneiad yn Davies Bradley. Oedd o angen y cyffyrddiad na doedd o mae angen i. Dyma Adam Davies. O, mae o Davies yn grid i fewn i 7 munud o amser sy'n cael ei ychwanegu ar derbyn y 90. Bradley yn troi yn aill fan y llall. Gosod y Bale. Mae'n ôl yna i Sean Bradley. Os ergyd i Bradley! Tynnu hi, gormod i'r chwith. A mae o'n gwybod yn iawn. Cystal cyfle oedd hwnna. Wall yn rhyddhau Abadaki, doedd o ddim yn camsefyll. Mae Newell ar yr ochr bella. Abadaki ar ergyd! Bron a thwyllo'r golwr ar ei bostyn gosa. Ddau dîm yn mynd amdani.